Gundê Evrîkê ku dikevîte derazînka bajêrê Dihokê, di niha de berfireh bûye û zêdetirî 1500 xêzanan tê de dijîn. Lê weko pêtivî xizmetguzarî negeheştînê û akinciyên vî gundî çendîn arêşe hene, weko nebûna hêlên av û kehrebê û xirabiya rêk û cadeyan. Xelkê gundê navbirî bi rêka televîzyona Peyam, gazindên xwe digehîne layenên peywendîdar. Û bi hemê tiştî ve. Rêkê tu yê bê ser û ber in. Rêk were ev e cada sara ye û hem mirov jî çira çin û tên. Ê kare hindek mehela ne bi wareke ser mala rabirî. A nûke ne min ser qut'a ser min rabirî. Sibê ew ava ket mecbûr e dibêje min kareba xwe ji vê rake. Enê wextê dibêje îcazê dete êkî hema dibêje here ava ke. Ê baş e bira ka sehke çi xedemat wêrê hene çi xedemat wêrê nîne kareb li wêrê heye dê çawa karebê be dê çawa avê bete. Ev e nûke min ava birî barke sed û çend mîtir sed û îhtîmala bigehta 130 mître boriyê min ê dikêşe. Av arêşeya domdirêj ya xelkê gundê Evrîkê ye. Li werzê havînê jî kêmbûna avê a kinciyên vî gundî bêzar kirîne. Ew dibêjin çend rojan carekê avên wan tên. Lewma gelek caran ew dimîne bê av û neçar dibin avê bi tankeran bikirin. Hema eleleqe rojekê ne êkê babo saetekê bilanê. Bes rojekê ne êkê Av bêtin bo miletî. Vêga çar roja na bita saetek avê bo miletî diberdin. Em hêvîdar in Şehrêma Kurdistanê evê bi xelkê gundê Evrîkê çareser bête kirin. Ez ê rabim du tanka sê tanka her tankî 5000 e. Dê kerim bo bicikê xwe heta xwe bigihîn te sê çar rojekê dî tir elesa sêre eyalê min kutin ez avê tanke re dikerim jiyana me vêga eve serê du sala Dek ez ya avê bo eyalê xwe ez û gundiyet me hemî em ê avê bi tanka dikerin heta em jiyana xwe diborînin. Av nîne, av nîne, wala her avê ez ê dikirim. Dê hê saet û nîme saet jî diris ne nav nema xwe nîme saet kema şikî bende ê diye. Bes na nahêt av tankim tijî nabin. Rêveberê Ava Dihukê jî dibêjit, du bîrên avê dê li gundê Evrîkê hêne kolan û çaverê têde kirin di van du sê mehên dahatî de arêşeya avê li gundê navbirî çareser bibît. Evrîkê jî yekê ji wan gundan e fe'len arîşeka mezin a avê tê de heye. Îtîmada wan ser bîrê tirtîwazî bû. To tasawir ke par rojekê ne yekê em sê saet me danê an saet û nîv an du saet me danê. Vê gavê bûye sê roj. Mehne wê hecmê kesefa sikanî zêdetir lê hat, bîna zêdetir lê hate. Pêtê vî zêdekirina jêderê avê ye û yekê ji Daxwazê min ji cenabê parêzgehê ew bû. Ew ji xweşhalî ve muwafeqe kir xetê wan ê naqil bîreka diyartîwazî û ez jî wekî dayre bîreka diyartîwazî bikujim. Ya şim ve yanî van du sê heyvê tê dixwaze wan dê gorîne kevte dê. Kêmbûna avê li gundê Evrîkê xelk bêzar kiriye û hindek hevwelatiyan ji neçarî xaniyên xwe danayne ber firotinê. Ev çende jî qebarê hebûna arêşeyan û nebûna xizmetguzariyan diyar diket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, gundê Evrîkê.